Ardom, nili Birta Life and Sami Rup Jalin Disopi, non Birtang Tompele, Arjuponigna. Lumta Petrol Pump along Jangtu Kitaidam, Chiritu. West Karbi Anglong Wushu Association Pen, All Assam Inter-District Kachapatedum. Karbi Sarlam The Chikogwek, Lapena Hogwek, Kidukatum, Wotile Chupta, Ayadaway. Nilip Ariso Jangatumpen, Perageme, Kepa. West Karbi Anglong Pen Hamren Bazar Kimi along Kido, Lumta Petrol Pump along Jangtu Kitaidam, Chiritu, Muke, Nanglitum Gari, Henoda Podlo. Kinamtang wo signify kre troxiarni Lumta Petrol Pump along Jangtu Kitaidam atuma panke, Langsi Kitaidun. Gari along Lang Kitaidun a joine, Gari ebeng andampen, Kahino Tekpon long. Lapen laso kisung ke phowe ka bang photum pherangge thengno jethan ponpu nilitum Birta Life along Birta nang pale masih hujan pali puja lo masih dak problem bang yang tu problem le pasti nilitum tali tek kedala yang biasa mungkin lagi lo malah so petrol pump dulu arjong le ini bang arjong first time le Kojai ke pini kinang sodom mana ni kami pilih kinang sodi alam mang ke asli bang la pula formu pilih depan ni bang ke nili tum da gari le kaheno lilo nili tum gari ta heno lo wifi ta ako belek gari ta pini heno dolo line gari ta la humni hum thom bak do kaheno sumo ta rom bang bong pen pini la son ka chileng line gari la hoita heno dak lo pini yang thu thai pon lo West Karbi Anglong Wushu Association Kapang Tang Japan Wushu Thanbang Aprang Ronghang Kachipadukrupa joine Non Hejong Guwahati Nehru Stadium along Kibipon All Assam Inter-District Wushu Championship Kachipati along Kilidun. Laso Chipati along Kilidun West Karbi Anglong Wushu Association Pen Kadukawe Bang near Kep ang bong pen Bang Trok atum Haidun. La Bang Trok ang bong pen nong Ichipalong dun laki Gold medal inut, Silver medal bangpli lapen Brown medal inut. Lapen labang suka Kachipati dun Japan kay kita Dr. Tuliram Ronghang nagachurap dun vera joine si lapuan Kilidun. Lasi Dr. Tuliram Ronghang apan sitami kurwang thua kardom pajirpon pusi nilitum Birta Life along Birta nang pale. Nilitum media tum kebang apan ta isi ining karong dolo nilitum nang chop hapen. Arni sini nilitum da Guwahati along kepatu pinedam nitum halada pinedam mahut ada pan nilitum ke haidam abang ke nilitum abang Arizal bang miu nitum abang ladak nitum ke aladak nitum 8 ke dam pen 8 members ke dam pen nitum bahai ni vet hadak penang keren amad 8 pen bang nitum 6 bang nitum medal se wan den lo nitum abang haladak bang isi ning oidam abang ta dolo isi ning kerong dam bang da dolo pining abang e result ni pingan nitum percentage nitum bang e mit upingan lo nitum kon lo 8 member ke dam beni nitum 6 nang hai dat lo te nitum long silver lock se bang pli de kok alam mangge nitum apan hala dak bangge ang ton ola sam long mayok district mel nitum bang da nitum apan bangge la dak bang nok tong lo far alang li la pu miss ruwe erang pipu labang ke future long itum apan jong si hampang doan Dr. Tuliram Ronghang sar tan itu manang cerap dun piklo anso sinang cerap dun itu future long ruwe terang pi abangke itum Karbi Anglong hoi pen dili o Asian Game Olympic Commonwealth Game man bang ke pathudu ni pan nilitum ni isi 8 years on men coach ke man bang so experience pen segi pulo alangli final top final long sigerem dam sita me final le ko alangli first match Kokrajar fan direct knockout ke pi second match Biswanath fan direct knockout ange third match bangge Jorhat fan direct knockout ke chengben ki jut se direct final ansila mangke knockout ki pipon also ruwe terang pi final long mangge Dhemaji apen bang sini tu aning kan bang da Dhemaji pen si block check Dhemaji long bang hala dak bangge la tuma team bang Indian Army along la tuma bang team doko Madhala so Indian Army pen si doko ko masi hala puben bang equipment la hoi mattress ho globe hoi hai bang hala puben ang supply bomb ala akithe doko ma loi government om da dak tuma sabo mattress ho alang duman chipi bomb globe hoi chipi bomb amasa tumang ni tumban nangar lukrak titilu angela sondak taksi ni tum final long ga chepuri de lapu angkling da final long lata chepuri dam lo lata Dhemaji pen angkling di mungda angke pu Gulsan Chauhan da lata Dhemaji pen belek district ni tumanang undi same Dhemaji pan bangke ni tumbang undi da ditilu ala mukranga bangke lagi Dhemaji pan bangke semi final long parem dedlo la bangke parem dedlo na soposi lada Dhemaji la soposi tumban bangke isi pan bangke instruments ka vesi tames asabo bang isung bang doko blo la si sara bang ka ke do ke dam si tame kaita ni tumanang cerabdun
nang cerap dun berkai ta nang cerap na laso nang cerap dun sini tum da eje kong thebom lo pining anu bang sar nang cerap dun po lagi sar nang rap evening apola media correspondent dun daga bang ko prang seneli tin pen president hoi pen wala west kap le ora tum pen phan ni tum busu ahin pen kardom chopar jelo busu kardom pilo lasio la dak nang di tum han pini prang ke alo nang ke amai nang ke hang mane alam mang ke non het jong ni tum non het jong ni tum all assam inter district busu championship 2022 na pu west ka yang long pen ta chopati dun lo isi official game lo lake na se dak ni litum dak ni heru stadium long sei ka pathu na dak ni tum chopati dun lo la so ang bong ni litum a player ke pathu dun do am pen dak pen ni litum isi west ka belong phan asap pet pusitami si anong mi ke wan pilo la official sport long sei tami la ni tum a player tum bang chopaduk penjat pen la ke than tum penjat pen chopaduk se non isi ke me wan pilo la player amen ke la hai tum ni tum kapat ni tum dak ke long dun bang trok do bang trok pen ni tum gold inut an par ke silver bang pli bronze inut na ni tum long dun lo la sila dak la so ke long ni tum ning sing dogi pu bang ke ning sing dogi bang edo la dak asap so ve setan non la so abu su bang non increase in mane asap in strengthening bom lo ate ing tang chat ason si che thek long lo la so prang pen ta prang ni tum da ke bang ke thang ta ve bo sita la ili tum asa CM Dr. Tuliram long hang encouragement nang pidun bom an par ke la sap tame nang sirap dun bom amala so ateng ben sinon ni tum bang dak ni kan thom an lo ni kan thom ben non asap ni tum bang improve che thek long bom lo la sinon aprang ke bang ke ni tum dak la hai tum silver ke long pulen ni tum ning arong o kalila la so sport bang ke mane official pinak la se la so sport pen ni tum aprang ke pondi phan ni tum bori bom la ko bori ta ni tum bori begi la si dak ni tum phan nanglang dun nangi pu bang ke ni podai ta pulo pi bom la pran ta chuning ri lo bon sita ni tum ta bang ke tong rek thelo ta hai mane authority tum ta bon se ni tum ta bori bom lo nam ta dak nang ni tum ta lang me ni tum ta ke than thek thi pugli than thek la silan ta ke li dun lo ni li tum dak la so sport longa hok pet ke da ke all martial art ta full up system lo boxing da do judo ta do ampar ke wrestling da do la dak an lan mix aban sila so a sport ke ma la se la ke toughest martial art sport in India puta bang ir bang do kok lo la si dak ni tum bang kavia son do people ni tum semi final final an rem dun det ma la ta ni tum inning ra duk lo a bostu ka weapon lo a porlo ma puta inning chuma tha de lo than dek the pulte nili tum ta la an ke final an ke li ande alam bang hoda ke all inter district na isibeda district le ka pathu gali 33 Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong arlu ha British Army ahut railway line lapen railway station kadokawe pangrum pet pen long cap an kimtikang dolo East Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong arlu British atumpen ki kimtikang long cap railway station ke lahai henlo isi Hawaipur hinilam sakhang kethom langsoli et pli borlang pher phoni lalung trok difu Troxy Daldali near Cap Thansari, Sir Cap Rangapahar, Lapen Cap Crossing Rangapahar. Lasong bong pen Daldali Railway Station penabang, bang pharo bang photum arni bang, ingna mahan pen danglo, methang hem kachutikia han heihu, Dimapur an passenger train chat habdunsi, lahai han chojordun pen hemrit chalana I. Ihin pen langdam lote Daldali arata kopai ke melo pusi chelakhalo. Athema Ladak Railway Station dokoga joini Dimapur an han parbo kachu Jordam our side long lo lasi lake kiduka tumta wuti kachu ublong ason luputa inuda sabrapen ningjepon bonta hin pen langdam thulote katora kachu tonga batai ke ong thu ong kachu up awuti anta ayat avidet ateng luputa ningje thudet lason ka ningje ilong pop alam theke lason henlo daldalia ha 1/4 adaksi railway track thak daklo Lapen station lethota dipupen ke dam RE anatsi kikim bonta rong lapen armua phai ke railway station RV anatsi ongmunak lapen ladak railway crossing ta away lapen thu delong mate overbridge leputa away la ancho takali platform kipi media jok puthot 2 feet an pangtui thudelo la ancho takali si ahut pen ke train adoba sitame achiklo pasang thepo kaike munit kahelat angden kibi thiba jok anghor penta train room lutsi platform an kapale nang lasonta lakhaun e abatai pholu pusi ratatum ningje non amat overbridge ki kim ji alam avelang lapen railway crossing tame our sai ki pg alam avelang puta ratatum ningje lasi kiduka tumke wotile chuup sita aet ave pu asarlam theke chikokwek chanam pusinut asar burapen ningje dadali pen beta life apharanke Abraham Tiso report
কি ইয়াত অভাৰ ব্ৰিজ নাই নেকি দলদলি ৰেলৱে ষ্টেচনতে নাই বৰ্তমান নাই ন এতিয়া কেনেকৈ উঠাব আপুনি ইয়াৰ পৰা ওপৰলৈ কেনেকৈ উঠাব এইটো ডাকে ডাকে দলদলি ৰেলৱে ষ্টেচন মাতে দেই angke non la railway kapang tui laka hode amase angke dak bang overbridge avedet angke non la dak ta kasudim kang tui ke to nang lipen than tha ko anak kang tui de jila dak pen sa arai fit acha arai fit long mani tum ang hor pen ku karlu ke hirla ko so nang lipen ke thek long joy ke asam la bang ke acha ini ke memen ke gardi or mule bam tami ko pasun la pen ak ba mina kisun tami ka parlu tami sung mule acha tren do bang tren no parlu bang ni joy ulo la bang ke ni tren no tham thotot pomate acha nang yo mane bozar kurlo sang bosta puche papari polonte la bang ke sabu katorai dolo cycle pen kutame ba sang bosta tami he gardi pen memen ke tontuk nang ka suntung ang ta nu mate la bang mina ching hor ponang ko ka la bang ke ini somse theglong si kyong ong he acha nira dak no helang bang he bisi lang chikle jom si dolang da dak do nilang ni pena barem ke la tum si dolo oh nang li bang ke dak ciklon an ke datang di Sikren thom lah gitu bang. cikleon thom chala nang li dak cikleon thom ke doang bong pilo la dak mun tum pine la karlu ki hirlong ka ching koi pine lu pasan ke thek long dom ma Oh, lason bang itu jai lo. Ti kosto hoy lo lah. Banai pani. Jalang mati nang. oi nang li tum han ga la dak railway long ma duty nang pe nang pe lang don toy mi along pre ka bang ente la dak pen ko pilo la railway tum la dak la platform sot pine ka che than upon arjudun long ma jela dak over bridge ka pi do nang je phan pu pine ka ning je do ma ta Oh, jat thang da jong ni. non ma arjulang di Piniwo signify trainer kebarni MAC pobitro rong piapan EMR pu piponangji po farman nilip ariso janga tumpen perangkeme kepa padopon Lason si pini dipu press club asai hemalong perangke kepa mai pedopondo Laso mai kepa donang ko kathelake kidam tang ningkan thong kepen non anta nilip ahawar pen MAC ke hai tanga bangphu non anta EMR pu cholong lelang Lasi Dr. Tuliram rong hangapan nilip ariso janga songatum tuning ripon lake Noni phong abangki ake hai pobitro rong piaphan EMR pu pivek nangji lapen jongsi pipedet polote Himanta Biswa Sarma lapen Tuliram rong hang tumsi adai che nangji polamte paklangpon lapen jongsi non kevangji wo signifying koyarni ake hai pobitro rong piaphan EMR pu pipon pe polote kache songa bang ington pon pe polamte nilip ariso ijanga songa tumpen prangke thengno lamte ningjipon Dipuben Birta Life Franke Jacob Taro report Nilip constituency along gram tang ningkan thong kep kan ritum long EMR pu ritum senior ni dan ritum chomat long lelang asipini phirang kya mai ke phapon lapun lo jen ritum non bangso 2022 KC kiligalong atheke ruling party pahai nahi pu pen ritum BJP party se me pahai pon lo asini tum atimang la hello kiram tang ningkan thong kepen sami tum iam long lelang lasi non kebangji labangsu anikan pen ke ni tum phan iam arpu nang ang pipon bek nahi busi ake hai Dr. Tuliram rong hang pen ake hai Dr. Himanta Biswa Sarma han sami chuni ripon padikrim lo ade ke kiram tang ningkan thong kep susi ni tum iam ka pen Kado ka be chini kidu kisung kasik sak kado be rat semeng thek rong lo agar itum lasini tum nilip constituency ayut hoi pen achuning ripon aputha nitum han thana RD ave ba RD pipon pe dat pulote nitum kibangjiani thedum akachisong ken kam same chiyor pon angkok bu busi nitum nilip ari soi jang hoi pen same ake hai Dr. Tuliram rong hang apa sami pachini pon lo la pen akam tu yang deng ke ja ma sami pachini pon lo nilip yud hoi pen pachini bang la athe Genesis constituency pen ke nilip kai sino pa khinai asi ne tu ma nilip yud hoi pen ka tuni ri ma te pachini ala me la lo KCC ki ja bang ake hai Tuliram rong hang ne tu ma no ne ti bang ke nili balong dame ni tumhani EMP ponai jongsi nili balong
Betrorong pihan yang di konferen itu nilai hoi pen nome kaci songang dan nome dan konan kok. Lapen itu akisung kado beta tek prong je kado beta nilitum nilai barat akisung akiduk lake bang udina tek no. Sebab people opini KCC ke jatuh ningkan thong cap bar data ni tumhan ye mak nang pipe aprang singot ko hut pilo la ta cikloyon truck dat ben itu pini ata ye am ko pilo sono ne la ni tum heglong la ni barat la siye ne tum ni barat si kachuningri ke hang ning kipung bang la ruling pa hai nei plon tum da ruling pa hai lo ke dam tang kan photo pa hai lo aku non si tame non election tame ni tum pa hai dang lo la sineli ke dam tang nili balong hadakta nili niye tang lo je non du tame election along chirap tum ben pe hai po ruling party phan se lo haidat pro tane tum han nili barat phan yem pinangji pusi nili hadakta niye la si pini thot tame la lo kachuningri lo ne tum nili biut ben lahlo alang tum kimat hana ni ke nili barat ko ana kitu kisu ma kuna pi son na ne tum chalang dame inglonga na kidama tuwar kisum bendang lo inglonga ra kisum kisu biu ne bendang lo medical school ka we bendang lo ipuparam ni akijuno da akijume jithanda akijuno le ro osomar amah chupa thek anta me injure marlia tu wan kisum adhek ke suar ben naga be padet padat ka tu sonta chito dasi ni tum han non ti bang ke KCC ke ja tum han tuning ri kap tum bang ke non ek hoi bang ni le bang yem na piwek nang ji na ben mesen yem senang pinang ji ni tum ni le bang ta matha wek nai jong sina matha thek prote mo ke bang ji election bang ke ni le bolong ke na patu thede sa me si ni tum ni le but youth hoi ben ni tum ke hang kon pado apen matik tuning ripon pado asi nili non Dr. Himanto Sharma lapen ake hai tuliran long hang alang tuman tuning rilo non dhu bang ke netum na 20 tarik alang netum seme deng ko nasi bangso aprang prang netum court avilayo nini ni thomelo nasi naso prang netum nili MC Betrorong pihan same netum han EMP ponangji mesen EMP ponang ko netum nili bara hana pachin thorji Pine Berta la ponsing ton po inglo like bomta Berta live